Télé Achat تقدم لك les couettes Royal Drap, des couettes super légères, chaudes et gonflantes, 100% coton, مخدومين ب garnissage en ouate, fin et soyeux. الكواتات يتمتعوا ب des super dimensions, 2 متر و60 على 2 متر و40. ومش هذا أكاهو، تلقاو معاهم quatre cachetées 50 على 70, housse de matelas gratuite متر و80 على 2 مترو. Les couettes يتميزوا بخاصية double face، يعني تنجم تفرشها على الجهتين، face مخدومة بال imprimé fleuri و face couleur unique، تختاروها ما بين ال marron، ال corail وال bleu. Conception تاع les couettes تمر بمراحل متعددة، تبدأ من نقشة numérique يتم اختيارها تلبية لأذواق مختلفة، ومن بعد تتكون ال couette étape par étape، بفضل ماكينات مختصة وخياطة fine وقصا متقون، couture raffinée، texture حنينة تعكس عناية كبيرة وحرفية عالية، خلت couettes Royal Drap خفيفين و confortables en même temps. Les couettes Royal Drap, les couettes Royal Drap supérieure pour une touche en douceur.